Цӕгат Ирыстоны центр «Заря» кусы къорд азы дӕргъы. Ис дзы бирӕ алыхуызон цымыдисаг хайӕдтӕ. Архайынц дзы куыд кӕстӕр, афтӕ хистӕр фӕлтӕртӕ дӕр. Иу ӕмӕ дыууӕ азы дӕргъы дзы нӕ кусы нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар дӕр. Уый кӕддӕр рохуаты цы инструмент баззад, уый райрӕзтыл дыууын ӕхсӕз азы дӕргъы архайы. Цавӕр инструмент у, стӕй йыл чи ахуыр кӕны, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Агънаты Зема ацы сывӕллӕттимӕ кусы цалдӕр азы дӕргъы. Чысыл ма куы уыдысты, уӕдӕй нырмӕ. Фыццаг хатт куы рбацыдысты центр Заря-мӕ, уӕд сӕ бафӕндыд далафӕндыры хайадмӕ бацӕуын. Ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдысты, зӕгъынц уыдон. Фыццаг хатт куы фехъуыстон далафӕндыры тыххӕй, уӕд мӕ бафӕндыдис цӕгъдыныл. Мӕ мамӕ дӕр загътон, цӕмӕй мӕ ардӕм ӕрбакӕна. Уый ам ахуыр кӕнын уже дыккӕгӕм аз. Ӕз Магдаевӕй федтон, куыд цагъта телевизоры мӕн дӕр бафӕндис ӕрбацӕуын. Мӕнӕн тынгдӕр цӕуы цагъд Сариднӕ хонгӕ. Дыууын ӕхсӕз азы размӕ сног далафӕндыры цымыдисаг истори. Уӕд фыццаг хатт Агънаты Зема ӕмӕ Гӕздӕнты Булаты хъӕппӕрисӕй, семӕ ма иузӕрдион чи уыд, ахӕмтимӕ бавдӕлыдысты ӕмӕ ацы ахсджиаг хъуыддагыл райдыдтой архайын. Агънаты Зема нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый байгом кодта сӕрмагонд кълас. Уым райдианы цагътой балалайкӕтӕй, уӕдӕ сӕм далафӕндыртӕ нӕма уыд. Уый фӕдыл сӕм-иу фӕзынд бирӕ зындзинӕдтӕ. Иу хатт иу стыр музыкант афтӕ зӕгъы, уӕртӕ, дам, ма бацӕуӕд Глинкӕйы музеймӕ, мӕ, дам, уый инструментӕ уым фенӕд. Нӕ фӕзивӕг кодтон, астӕн мӕ цӕгӕй дӕр и, цӕгъдгӕ дӕр ма кӕны. Ахӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Гӕздӕнты Булаты ныхасмӕ ницуал загътон ӕмӕ ацыдтӕн. Агънаты Земӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ далафӕндыртӕ йын баххуыс кодта, Уӕрӕсейы Глинкӕйы номыл консерваторийы цы ирон лӕппу куыста, уый. Уый йын цыбыр рӕстӕгмӕ скодта дыууӕ далафӕндыры. Ацы инструмент ӕз учениктӕм куы равдыстон, мӕ ахуыргӕнинӕгтӕм куы ралӕууыдысты, уӕд сын афтӕ зӕгъын, сывӕллӕттӕ, уынут ӕй? Мӕ дам, о. Ӕз дӕр ӕй зӕгъын уынын. Хӕм струнатыл нотӕтӕ искуы уынут? Нӕ. Ӕз дӕр зӕгъын сӕ нӕ зонын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ райдайӕм иумӕ ахуыр кӕнын. Гӕздӕнты Булатимӕ йын радтам цард. Си бемоль, соль, фа. Афтӕ скодта. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы инструментӕн дыууын ӕхсӕз азы размӕ ногӕй райдыдта сӕ истори. Адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыдысты, уӕдӕ сӕ сывӕллӕттӕ дӕр бауарзтой. Ацы инструментыл цӕгъдын иумӕ дыууӕ фӕлтӕры нӕ сахуыр сты. Азаматов Андрей хъӕппӕрисӕй Агънаты Зема райста фынддӕс инструменты. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ уый ацыд Мӕскуымӕ, уырдыгӕй дӕр афтид къухтӕй не ссыд. Бавдӕлыд ӕмӕ фабрикӕ Орфейы руаджы дӕр ма ногӕй самал кодта инструменттӕ. Ныртӕккӕ Агънаты Зема кусы уадындзы, уый у центр Заря-йы къордтӕй иу. Адӕм дзы зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц, цӕмӕй ацы инструмент рох ма уа. Уӕдӕ йӕ адӕм дӕр хорз зонынц. Уадындзы концертмейстер Абайты Зӕлинӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы инструментимӕ архайын зын у, фӕлӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Ацы куыстӕн аргъ нӕй. Афтӕ куы зӕгъай, мӕнӕ уарзыс, нӕ уарзыс, уый, уый диссаджы куыст. Мӕнӕ иу цалдӕр бон уже лӕг куыстмӕ куы нӕ рацӕуы, уӕд уже зӕрдӕ мидӕгӕй эд кӕнын райдайы. Рӕвдздӕр ма куы ацӕуин. Ӕнцон у мӕнӕн, мӕнӕн ӕнцон у сывӕллӕттимӕ кусын. Фыццаг Земӕимӕ репертуар куы райд кӕны, мелоди цавӕр цӕгъдӕм, райдиан мын йед уыди. Фыццаг куыстон кафджытимӕ. Уже мӕнӕ ансамблы куы рбадай, уже ӕндӕр цагъд у. Мӕ иу загътон Земӕ, мӕ бон суыдзӕн мӕ та иу загът, тыхсгӕ ма кӕ. Иумӕ ӕмӕ сывӕллӕттимӕ ӕмӕ афтӕмӕй уже ссӕдз азӕй уӕлӕмӕ кусӕм. Агънаты Земӕйы ахуыргӕнинӕгтӕ ныртӕккӕ ӕрмӕст нӕ республикӕйы хъуыстгонд не сты, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Кусынц зындгонд оркестрты ӕмӕ хихъӕппӕрисадон къордты. Иумӕйагӕй архайынц далафӕндыры музыкалон райрӕзтыл. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.